Mait Käbin, eile õhtul lõppes Šiauliais Balti liiga mäng ja kaotati Šiauliaile 101-61. Et oleks mäng lõppenud esimese veerandajaga, oleks võib-olla isegi võit koju jäänud. Jah, pikk ja väsitav sõit oli, aga ega selle kohta keegi küsi midagi, et 5 tundi sõitu ja otse väljakule, et natukene panime aja arvestamisega ka nii-öelda puusse, et oleks pidanud varem veel välja sõitma ja muidugi meie liider Joonas Järvelainen ei saanud kahjuks osaleda, et kindlasti vajutas see ka pitseri mängu käigule. Mis põhjus Joonas Audis on? 38,7 kraadi näitas kraadiklaas vahetult enne võistlussõitu, nii et mõistlik oleks teda PC Kalev Kraama vastu teisipäevaks hoida. Aga tagasi tulles selle mängu alguse juurde. Esimene veerand paneks indeks 5+, et suutsime tugevat karu nii-öelda torkida ja äritada ja isegi veerandaja võita ja ega sellel pool ajalgi suurt midagi viga ei olnud. Aga ütleme nii, et ma ei tahaks selles intervjuus nimesid nimetada, aga mina isiklikult jäin 10 mehest 3 mehe mänguga jäin rahule, et eks peatreener Heiko Rannula oskab kindlasti nagu täpsustada. Et mis sa selleks põhjuseks tood, et see kolmandast veerandest siis nii-öelda Šiauliai oma teed läks? No kahjuks kurb on see, et kui meil hakkab midagi halvemuse poole minema, siis läheb nagu täiega, et siis ei taba keegi viskeid enam, siis ei saa 1-1 lahendatud, siis võetakse ja tehakse pool vägisine kiirrünnakud meile, aga noh, minu arusaamine on see, et kõige suurem allajamine oli ikkagi korvialuna mäng, et ei saanud me sealt kaitses hakkama ja ei saanud me sealt korve tehtud, nii et aga olgem realistid, see on ikkagi tippvõistkond ja noh, eelarved ei ole isegi mitte võrreldavad. Aga siiski väga, väga hea, et Balti liigast edasi on saadud, et selline mäng üldse mängitud sai. Nüüd Šiauliai tuleb meile koju. Kuidas mehed selleks ette valmistavad? No ma usun, et eks me oleme ikkagi seda teed alati läinud, et kõikide vastastega, kes meil siit Pärnu spordialist läbi käivad, et ega me kergelt mitte midagi ei anna. Et vastu pidi sellise sauna eest, noh, mis numbriliselt oli saun, katsume ikkagi teha neil elu siin Pärnus äärmiselt ebamugavaks. Väga hea, aitäh, Mait Käbin ja vabandust ülitamast, sest töö on jäänud ju lühikeseks ja Pärnusse jõuti tõesti peaaegu, et varahommikul, nii et edu ja kohtume järgmistel mängudel. Aitäh!